Etika batuk yang benar. Pasti kalian bertanya-tanya, apa sih tujuan dari etika batuk? Yang pertama, mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas. Yang kedua, membuat kenyamanan pada orang di sekitar kita. Lalu, bagaimanakah etika batuk yang benar? Yang pertama yaitu tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Tisunya sekali pakai ya. Ingat, selalu gunakan masker ketika sedang flu atau batuk. Jangan lupa membuang tisu dan masker yang telah dipakai ke tempat sampah ya. Lalu, jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Bisa juga menggunakan hand rub atau hand sanitizer. Terima kasih.